Nyob zoo rau hnub tshiab os, hnub no ces peb cov me nyuam sawv daws yom, peb cov me tub me nyuam peb yuav ua ib qho plig rau niam txiv ob tug no na. Hnub no yog hnub vas thib 16 lub 11 hlis yom. Kuv niam kuv txiv nkawd kuj los tim ub los ces peb sawv daws thiaj li xav hais tias peb muaj ib tug me nyuam tsiaj coj los ua nkawd plig ua ib qho kev zoo siab rau nkawd yom, vim nkawd kuj mus ntev ntev mus tau ib xyoos no deb deb lawm thiab ces los txog ces peb yuav muaj ib tug me nyuam tsiaj coj los ua ib qho kev zoo siab me me khi tes rau nkawd no na. Ces ntawm no yog cov niam tsev sawv daws, cov niam tsev sawv daws yog cov nyab thiab cov muam cov phauj cov niam tij tej no yom. Ces hnub no peb kuj sib ntsib ib hnub ntawm no thiab. Ci tau nqaij ntxim qab tshaj na, ntawm no yog lauj kaub uas nab kees yom, lawv muab cov nqaij coj los vom rau hauv no. Nej cov nyiaj tau muab me ntsis los hais tias kom kwv tij thiab cov nyab cov tub tuaj ntsob tau muab haus ib pas dej no na. Yog li no hnub no wb ua ib qho me kev zoo siab ces kuv yuav muab 5 lab mus rau nyab Paj Huas thiab cov kwv tij tag nrho. Nyab Paj Huas xiam lawm ces muab 1 lab rau nyab Paj Huas lub kauj plig, 4 lab los rau cov kwv tij tuaj sib ntsaub tod. Qhov ntawm no kuv ua kev, yog ua kev zoo siab ces qhov no yog kuv yuav muab rau cov niam tsev thiab cov ntxhais, cov nyab peb tsev kwv tij neej cov nkauj muam coj mus yuav qhov noom rau lawv na. Ho tshuav 3 lab hauv no ces kuv yuav muab noj rau cov txiv neej no, kom lwm hnub txhob nej thiaj, tsam nej ho xav tias tsam muab rau kuv ces kuv coj los kuv tsis qhia lawv ne. Ces qhov no yog kuv yuav muab coj los ua ib pas dej, yog muab faib ces kwv tij coob coob phoj npa los nram no tsis txhua na. Ces kuv thiaj li ua li no, no ces muab noj rau cov niam tsev. Qhov no rau nej haus dej hnub no lawm yog kwv tij muab los rau kuv nqa los rau cov niam tsev thiab cov nyab tau haus thiab cov nkauj cov ntxhais tuaj no na. Cov nyab na. Nej ua tsaug na. Ua tsaug ntawd mas, ua tsaug ntau ntau, nej tsis cia li, nej tseem hlub hlub tshua txog peb cov nyab nyob tim sab teb chaws no thiab ua nej cov pog cov yawg cov niam ntxawm niam hlob sawv daws tsaug ntau ntau na. Tsaug rau yawg nej sawv daws na, nej tseem hlub hlub txog cov nyab thiab peb cov muam sawv daws yom. Nej tseem muab ib qho me los rau cov nyab thiab cov muam ob peb leeg tau haus ib leeg ib pas dej thiab ua nej sawv daws tsaug os yawg. Cov nyab thiab cov niam ntxawm tab tom chais tuaj dub los tuav qej tuav do los tuav qhaj tej no na. Ib pliag yuav muab coj mus rau cov ua yom, rau cov ua ces kuj ob peb leeg thiab ib leeg ua ib qho ces zoo li ib pliag peb kuj ua hauj lwm tag lawm thiab yom. Ces tus nyab sab tod chais tuaj dub, ho tus niam ntxawm tom no ces nws ho hlais qhaj yom, hlais qhaj. Ho tus nyab hnav lub tsho daj no ces nws tuav cov qhaj na, tuav cov qhaj thiab cov tuaj dub kom mos mos yom. Ces ntshawb ntshawb nws yom, ntshawb ntshawb nws thiaj muab lub hnab coj los looj li ntawm no kom xob ntshawb thiab xob txaws tuaj na yom. Nws tab tom tuav cov qej, tuav cov qej hauv no ib pliag ces tuav tau lawm thiab. Hnub no ces peb cov me nus yuav ua khoom noj nyob rau hnub no kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab yom. Ntawm lub hnab dawb ntawm no ces yog cov mov na, cov mov cub tag tag kis no twb muab qhwv tas lawm yom. Ces kuj ua fawm thiab. Ho ob lauj kaub ntawm no ces yog ob lauj kaub nab kees na, nws yog nab kees kua fawm yom. Ces yuav ci cov zaub ntug hauv paus dawb ntawm no nrog rau cov hauv paus dos loj thiab ci cov kab tsib ntawm no ib pliag yuav coj mus tso rau hauv cov nab kees fawm es nws thiaj li qab kua yom. Ob lauj kaub nkaus na, ob lauj kaub nab kees fawm. Ces ntawm no yog cov khoom siv, nws muaj li cov fawm los tej niag khoom uas yuav coj los ua, los coj los ua laj ub no yom. Ntawm no yog peb plaub hnab fawm na, fawm xias khuam yom, nws yog fawm xias khuam plaub hnab, plaub hnab fawm xias khuam nws yog rau cov tawm lus yom. Tham thiab los yom? Kuv ntsuas no, nws tub Vam thiab tub Meej los txiv xeev Meej thiab tag nrho cov phooj ywg thiab nws tub Choj los Liaj, txiv Looj los nws tub txiv Laj nej sawv hlob nej cov sawv daws yom. Hnub hlob na, hnub wb yuav los no mas ua no, kab hais tias wb mus tid ces wb mus raws tau peb tug txiv ntxawm niam txiv ib plab, ces yog cov thaud nyob rau Looj Ceeb tau tawg lawm, ces lawv yeej lawm lawm nkawd tsis paub peb li, tiam sis txiv Soob ho yog txiv Soob Muas cov tij laug kwv tij ntawd paub zoo. Ces cov ntawd yog cov pab tos wb mus txog ces nws kuj hais tias, Neb yuav mus neb tsis tham. Ces Soob Muas hais tias, Kuv nyob deb lawm nyob ze no ces kuv pab ob peb nyuag pua rau neb tau mus taug kev. no tiam sis ho deb lawm ces tsis ntshai ces tus txiv Vam Xauv no ho hais tias ua no, koj tuaj zov zov me nyuam ib xyoos tsam koj tsis muaj ces kuv muab 500 rau koj coj mus, tej kwv tij koj cov phooj ywg tuaj zoo muab los muab ib leeg ib 20, 30, ho tsis zoo ua li ntawd los koj muab yuav ib pas dej rau sawv daws haus no ces kuv hais tias txiv Vam, yog yuav muab yaim rau tej kwv tij mas yuav tsis txhua li na. Ces cia kuv, lawv tuaj ntsaub kuv thiab, rau kuv muab 5 lab, 1 lab mas rau Tub Vam pab rau nyob tau hlub koj plig, 4 lab no ces muab rau tsoom kwv tij Hmoob ntawd yuav tuaj ntawd haus, yog nyob deb nyob ze los kom sawv daws tuaj haus. Hnub no ces kuv muab rho tau 5 lab los rau qhov no lawm na. Ces cov nyiaj no mas tsis yog lawv muab xa rau tus kwv tij ib tug tus twg lawm tias tsam kuv tuaj ntev ntev lawm muab rau kuv, tsam kwv tij tuaj ntsaub kuv tau haus no xwb os. Ces yog li no lawm ces peb muab rho thiab. Ces Tub Meej thiab txiv Xaiv neb 2 lab no mas, nim no hnub no xoo qhob hais tias neb tsim nyog nej muab yuav dab tsi los rau peb tsoom kwv tij. Cov nyob pem Huab Xab twb hais lawv huv los tus tsis tau tuaj los nyaj los yuav tsis tu siab vim lawv tsis tuaj koom nej yog. Tsis yog lawv kom hais tias koj muab xa mus rau tus no tus no tsis yog na. Lawv hais tias koj coj mus tsoom kwv tij nco koj hais lawv tuaj sib ntsaub thiab tsoom phooj ywg koj tau muab yuav rau sawv daws sib tham no xwb os na yog. Ces yog no ces 2 lab no neb coj mus yuav dab tsi kuj xij, coj los tso rau saum no tej kwv tij phooj ywg txiv tub, hais tias twb muaj kwv tij tim ub thiab, hnub twg los txog los muaj lawv thiab, lawv yog peb kwv tij no xav. Li no txiv Xaiv thiab Tub Vam thiab nej cov uas txib nej na no thiab tuaj choj nej, peb cov laus tuaj zaum no ces yuav tau khaub noom, dej cawv dab tsi kuj xij, dej cawv ces cov tub nyuam pab tias yuav khaub noom dab tsi keeb saum no los nej yuav no xwb. Dab tsi xis ncauj ces nej yuav li cas ces yuav ntawd xwb na. Txiv Hwb hais ntawd na, ces txiaj ntsha txiaj ntsig ces yog yeej txais los muaj meej. Txais hais tias ua tsaug na, no ces kuv muab suav. Cawv xa los mas. Ua tsaug ntau rau tus nyob tim ub thiab lub qhov tsua peb cov kwv tij nyob rau sab Los Tsuas no thiab, tseem pab nyiaj pab txiaj los zoo nyub los yog li qhov kev zoo siab rau peb sawv daws tsoom kwv tsoom tij, tsoom neej tsoom tsav sawv daws tuaj koom hnub no. Tej zaum peb yuav muab qhov nyiaj no coj mus yuav ib qho me txiv hmab txiv ntoo ib qho no, txhob tu siab, kuv hais rau hlob Yaj Tuam, rau hlob Npliaj, txiv Looj, tus ua txiv nyob sab tim ub na, hu hu thiab cov tub no, zoo siab rau cov xav tog yim tuaj pab nyiaj los. Nej ua kwv ua tij sawv daws tuaj li no los tsim nyog wb los txawm muab ib leeg ib ob duas tiam sis muaj los wb los coob coob leej los wb kuj pab tau me thiab xwb ces txhob tu siab nej cov tij sawv daws no los peb ua kwv ua tij nyob. Koj rov qab los txog peb no, hnub tus twg ho coob ho tau lawm, hais li cas los ho hais tias vam coob dau hwb lawm no los qhov no los hnub ntawd tshuav li cas peb yuav sib tub tes hnub ntawd. Thiab tsoom phooj ywg sawv daws na no, cov tij sawv daws na. Tab tom npaj phua txiv mus rau kuv niam lawv ob peb leeg laus noj yom. Cov txiv neej ces twb phua rau kuv txiv lawv, cov txiv neej lawv sib tham noj nraum ua si lawm ces tseem phua txiv mus rau kuv niam thiab lawv ob peb tus laus lawv thiaj tau noj. Lawv cov laus cov poj niam lawv tseem zaum sib tham nrad ces phua ob peb lub txiv no mus rau lawv noj ua si na. Ntawm no yog dib maj maus thiab txiv maj mas kos. Los au nws. Muab ib sab txiv rau nws. Mas, mas, mas. Coj nws pais ua si nraud lawm. No yog peb tab tom los npaj lub phav khuam lub rooj khi tes no yom. Ces wb tus phauj kuj los pab wb ob tug ntxhais npaj thiab os, kuj muab tej qe vom tag rau no hau siav yom, thiab muab niag qaib hu plig los nrog rau ko tw nyuj yom, coj los hau siav tag ces kuj npaj hais tias yuav khi tes lawm thiab. Ces peb tab tom los npaj lub phav khuam os, no yog kuv tus phauj no, yog kuv txiv tus muam yom. Ces yog peb tus phauj os, es nws kuj los pab kuv niam laus wb thiab, tus sab tod ces yog kuv tus niam laus yom. nws ho los muab cov xov paj no kho ib pliag npaj rau ntawm no ib pliag yuav khi tes os. Peb ces twb ua tsis deb zoo rau ob tug laus thiab ua tau me ntsis me ntsis li no los ob tug laus txhob tu siab thiab yom. Peb cov me tub me nyuam ces ua leb me me li no rau nkawd xwb os. Thaij rau maiv txiv laus nkawd saib. Ntawm no yog lub paj khi tes, ib pliag no yuav npaj khi tes rau niam thiab txiv nkawd. Yog lub phav qhuam na. Npaj npaj ib tag kis no. Ib leeg ib qho me me khoom plig zoo siab xwb tos. Saib ob tug yawm yij thiab cov muam muaj dab tsi no tham. Tsis muaj tsis hais poj hais xeem hais ntawd ces no hais, los txog ces zoo siab ntau thiab noj qab nyob zoo rau peb cov me tub me nyuam no. Ntawd Vaj txiv, kuv tsis muaj dab tsi thiab, neb los txog ces zoo siab kawg nkaus li. Los txog qhuav xwb peb cov ua tub ua nyab ua ntxhais ua vauv los twb npaj tsis tau dab tsi rau neb thiab, npaj tau ib qho plig me no rau neb xwb los neb txhob tu siab na, kom niam neb txhob muaj mob muaj nkeeg nyob ua kaus tooj kaus hlau rau peb cov me tub me nyuam tom qab. Ces li ntawd xwb ces kuv has peb los ces peb sov thiab ces peb yuav tsum txog xwb yom. Kuv saib ua li no cov me nyuam na, kuv yuav tsis hais dab tsi ntau vim koj niam wb yug nej tiag. Ces nej txhua leej txhia tus tsis hais nej cov thiab los cov hlob muaj cov los ib yam na mog. Nej tseem xab xab li las, nej twb txom txom nyem nej kuj npaj npaj los nco koj niam wb tej txiaj ntsig txiaj ntsig tias yug nej. Ces nej los ua wb los wb kev zoo siab zoo kawg nkaus na mog, siab tsis paub tas. Qhov no yog ua nej ib lo tsaug hais tias nej tseem hlub wb. Qhov ob tuaj no ces kuv yuav hais li no, kuv yuav ib lo lus los thov txog tej niam tej txiv tej kwv tej tij sawv daws cov niam no ruam ruam na mog, ruam. Xyov li cas kuj xij yog kuv yug ces yog nej yug sawv daws na mog, yog los yug. Es yog li no cov me nyuam kuj hais tias kuv txiv lauj, ua cas koj lawm, los ua peb tus hais li cas los muaj, tiam sis koj lawm, ua cas peb, koj los tsis tau tuaj ntxhuab taws mas peb caum kawg quaj lauj. No kuv tias yog, yog lawm na, nej nco ntsoov nej niam thiab nej txiv thiab yus tub. Pab no yog koj txiv cov txiv hlob txiv ntxawm tij laug tij tag nrho cov no peb txawm sib hais sib hais kees peb los niam txiv ib tsia peb no ces yog muaj sib tsoo rau koj tus xwb os, peb yeej tsis ncaim. Yog no nej yuav tau mus txog tus tij twg los tus tij laug tus txiv hlob txiv ntxawm, tus phooj ywg twg los lawv muaj dab tsi mus pab lawv na, nco ntsoov na mog, mus pab lawv. Ua neej nyob kev sib hloov nej tab tom hluas tab tom tig rov qab qhov yus tig tig rov lawm mog, tig rov li no xwb kuv tham tsawg tsawg xwb. Nim no tsoom niam hlob txiv ntxawm los kuj li ntawd, tsoom phooj tsoom ywg cov tij laug tam no, nej sawv daws zam txim cov me nyuam no muaj dab tsi txib tawv nco los ces ib yam li nej yug na mog, sawv daws ua li ntawd. Hnub no ua tsaug ntau tej kwv tej tij los kuj tuaj koom kuv rau qhov no cov tsis tuaj mus hu los yeej tsis nyob lawm thiab tiag. No ces txawm li cas kuj xij, nim no peb sawv daws tuaj noj ib pluag ua ke, qab tsuag kuj xij. Lwm zaus ho khwv dua peb ho noj dua thiab, puav leej tib peb muaj noj muaj haus peb tseem muaj nyob sawv daws ua ke no mog. Thaum ua tas li no lawm los thov tej niam hlob txiv ntxawm cov tij laug cov kwv tij yawm yij phooj ywg cov me tub kom noj qab nyob zoo tsawg xwb. Koj txiv hais ntawd ces yuav koj txiv hais los kom cov tub tus nyab cov ntxhais cov vauv zoo siab tshaj plaws. Kuv ncauj cai los kuv muaj koob muaj thoob ces kuv los kuv cov me tub noj qab nyob zoo. Koj txiv hais li ntawd ces yuav li ntawd xwb mog. Ces ua no na hais tias kev txwj kev laus hais tias peb cuaj tus txwj yim tus laus hnub no tias txiv dab laug thiab niam dab laug nkawd kuj ncig ntuj ncig teb no hais tias mus saib ntxhais saib vauv nyob ntuj nraum ub teb nraum ki, cuaj nroog mab yim nroog sua rau yam kev yam ncua. Tej zaum kuj muaj chaw ceeb chaw ntshai rau qhov yus tsis paub luag xeem tsis paub luag lus yom. Me ntsuj duab kuj tsag ntsuj plig kuj tsig hnub no na rov los txog tub txog ki txog vaj txog zoo cov cuab tsag tshooj lawm hais tias hnub no lawv muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv no mas muaj pwj qaib pwj qe pwj tsawg pwj txhu coj los tooj npab tuav tes nqees li nqiab ces hnub no ntsuj duab ntsuj plig kuv tuaj nqees los lawm tiam sis niag hnub no na mas kuv tuaj nqees niam dab laug thiab txiv dab laug nkawd ntsuj duab ntsuj plig, ntsuj duab ntsuj plig los lawm tej tswb tshaw ces hnub no yuav thov txog hais tias peb hais tias cuaj tug txwj yim tug laus sab pem sab nrad lub yeej koob yeej huam yeej koob yeej pov nrog kuv txiv muam plig hais tias yuav mus cheb nkawd tiam sis yog ntaub mob mus ntev nkeeg dab mog cheb nkawd qhov phem qhov tsis zoo qab ntub npau suav dab mog tus npau ntub kwv nkawd thiaj li mob siv mob qab diam hau poob sab koj tus koj los nyob peb tug tij tus ntxhais los nyob peb niam peb txiv ib leeg ntau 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 Khi tes tas ces yuav los npaj rau mov lawm os, lawv twb rau sab pem tas lawm yom. Ces kuv mam li los rau los daus rau ob tsum mov nram qab nram no xwb. Ntawm no yog cov nab kas yom, cov nab kas nqaij nyuj yog cov hau na, yog cov hau, cov nqaij nyuj hau. Daus li no ces mam li nqa coj mus yais rau hauv cov tais yom, vim tias kub kub heev na, kub kub ces yog yus nqa rau hauv lub tais es nqa rau mus rau tom tsum mov no ces kub kub heev nqa tsis tau yom. Ces yuav tau muab daus rau hauv lub thoob hauv no ces mam li nqa rab diav no mus yais rau cov tsum mov na. Daus cov nab kas tas ces ho yuav los daus cov ua yom. Cov tawv nyuj ncu no mas qab qab tshaj plaws li os, lawv ua laib qab qab tshaj plaws li os. Cov tawv no phom phom tshaj na, phom phom thiab lawv ua laib qab qab tshwj tshwj qab heev li. Vim tias lawv rau khoom ntau ntau yom, ces yeej ua kom qab qab heev ces yeej ua laib qab tshaj na. Cov niam tsev, cov nyab Hmoob Lauj yom, lawv ua yom, lawv kuj ob peb leeg sib pab ua thiab, ob peb leeg sib pab ua ib hom, ob peb leeg sib pab ua ib hom yom. Ces kuj tiav hlo lawm thiab, ces tav su no ces thiaj yuav los muab daus rau noj yom. Ho ntawm no yog cov laj no, cov laj es muab do yom, lawv twb do tag ob phiab loj na, qhov no ces yog qhov phiab me tom qab. Khwv khwv ib hnub no ces tsis khoom ua me nyuam li.